adik-adik minak muari dongeng Radio Gema Edukasi. Api kabarni? Apikah adik-adik radu ngeberesko PR ni hari hiji? Lamun kak radu, mejong pai sai helau yo. Ulah ram haga nengisko dongeng anjak Bunda Yaumi Arfah dengan judul Kisah Rua Hulun Muarian. Artini kisah dua orang bersaudara. Nah, lamun kak radu siap, payu ram jama-jama tengisko dongeng ram khani hiji. Tengisko yo. Kisah dua orang bersaudara. Kisah cerita sanak khua jamak makni. Sanak khua sina anak ni raja sai berkuasa waktu sina. Sanak khua siji bakas unyin, watak ni gegoh, pakada sayang jama ulun Tuhani. Jadi raja siji bingung sipa sai paling sayang jama ia. Sekadu tian khua pekerda balak, tian khua dikayun merantau, nyepok ilmu kepandaian, baik ilmu nimbak, ilmu manah, ataupun ngelukis. Berangkatlah tian khua siji nyepok kepandaian. Rupani tian khua siji khadu bebagi kepandaian. Si tuha ahli nimbak, sedangko singura ahli ngelukis. Tiba waktu ni, mulanglah sanak khua siji mit kerajaan. Sapai di kerajaan, raja berwasiat bahwa unyin harta harus dibagi rata, mak dapok lebih, mak dapok kurang. Kidang, sapa sai paling sayang jama ulun Tuhani, haga dikeni kicok wasiat sakti. Pembantu-pembantu raja bingung, sebab tian khua siji segala gerak-gerik gegoh unyin. Selanjutni diadako ujian jama kerua sanak siji. Pertama, dihambohko putih acang-acang, dikain panah, tepat unyin, pereda kena. Ujian kerua gegoh munih. Akhirni ujian ketelu, yakdo anak ni sinalom ngelukis jeno, dikayun ngelukis ulun Tuhani sai ampai ninggal. Sekadu ngelukis, maka diurau anak ni si tuha. Ditanya, niku sayang jama ulun tuhamu? Sayang, ani anak si tuha siji. Kiniku temon sayang, rik kiniku aga ngedacok ko kicok wasiat sina. Coba timbak pai lukisan siji. Niku nimbak ni harus di mata sebelah kanan. Ah, persoalan gampang, cawa si tuha. Terus ditimbak ni lukisan sina, tepat kena mata sebelah kanan. Giliran ni sanak sainguha dikain nimbak mata sebelah kiri. Kidang ia mak haga, sebab mak tega. Nyak mak haga nimbak lukisan sina, cawa sanak singuka. Nah, kiresan carani, ani pemuka-pemuka raja, nikulah si paling sayang. Maka sanak singuka sina sai dikeni kicok wasiat. Jadi adik nilah sai ngedapok ko cincin wasiat jeno. Mulai anja isan, sekadu tian bu bagi warisan, maka tian bu pisah jengan tahu. Nyepok kerjaan masing-masing. Semakung ulun tuhani ninggal, tian ingok pesan ulun tuhani bahwa niaga nyepok usaha atau ki keti haga maju. Kaniklah di waktu keti haga mengan. Iwani selebih, si lebih anjak 100 uluni. Ki keti haga lapah mit kerjaan, dang kena sinar matahari. Ngingok pesan ulun tuhani, tian rua muari ngelaksanako pesan sina. Si tuha salah tafsir. Iwa uluni selebih anjak 100, yado nikul manuk, kambing, kibau, sapi, dan sebagainya. Pokok ni uluni si lebih anjak 100. Usahani buka warung. Sewaktu ia haga lapah mit kerjaan ni, ulih ia buka warung, maka sungi anjak lamban mit warung sina dikeni hatok. Tagan dang kena sinar matakani. Ulih terus-terusan ia nikol manuk, kibau, sapi, dan seterusnya sina, bangkrutlah abang nisi tuha sinji. Sedangko adik ni penafsiran ni hebat, sebab utok ni cerdas. Ki aga ngani iwa, uluni lebih anjak 100. Nyak harus ngani iwa teri ani. Maka kesanlah kani ani tiap kani. Ki haga kerja mak kena sinar matahari. Nyak lapah kerja harus semawas, semakung matakani minjak dan mulang seradu matakani surup. Kesanlah si dilakuko adik ni, maka majulah usahani adik ni. Sedangko abang ni mak ngedok harta lagi. Sekali waktu abang ni katong mit adik ni haga ngilu bantuan, nginjam duit. Kesan terus gua ini abang ni nginjam duit jama adik ni. Ulih adik ni siji paling sayang jama abang ni dijuk ni terus. Beni-beni bangkrut munih adik ni. Belamu nih selalu diinjami abang ni. Akhir ni pusinglah adik ni kepa carani. Selagi musing-musing ingok jamak kicok wasiat jeno. Tengah bingi selagi ia pedom, ia kahanipian. Ari wat si cawa, yakdo luah bayangan ni amak ni si cawa sina. Kini ku delom kesusahan, niku mit matarani minjak. Dang niku mulang kimak niku masa hasil. Maka jam 12 tengah bingi adik ni nangguh jama abang ni. Sepeninggal adik ni, abang ni sinji mak ngedok lagi si aga dikani. Maka lamban ni adik ni dijualmu nih. Akhir ni abang ni jadi peminta-minta. Jadi si adik ni siji hapo terus berangkat nuju matakani minjak. Luah pulan, kuruk pulan, takegok di tengah pulan. Ia ngaliak kuskus. Di alam ini akhir ni lebon, disipok-sipok mak kehaluan. Ia ngaliak cahaya bingi sina. Tekanjat wat cahaya terang di tengah pulan. Dikedii terus sugok sipok cahaya sina. Ia ngekedik diliak ni wat jin. Hupani cahaya sina cahaya jin. Jin siji rua, sai sebai sai bakas. Ngaliak jin si jeno, sanak siji kekabayan terus tegar. Disipoki agih ni jin siji, sebab sanak iji aga dikani, dikerah-keroh, Dapok langsung haga dikanik. Kidang sanak sinji licik muneh. Dikanikna kimak tunggu pai hatiku balak. Ganta hatiku lagi gegoh bias. Terus serani, khuarani, ditunggu makung balak hatini. Di samping sina, sanak siji bepikir repa carani matiko jin siji, sebab di jengan jin sina lamon barang emas. Sinalah mulani wat cahaya jeno. Ketiga ranini, rupani hatini sanak siji kadu balak, jadi siap aga dikani. Kidang sanak iji pagun nyipok akal, dicawako bahwa kiketi aga hati si lebih bangi, nati nyak ngusung konni. Kidang keti harus ngeni imbalan. Aga kibau uat, aga sapi uat, ani sanak iji. Payu, ani jin. Maka sanak iji dibibasom turus lapah nyipok kanian jin sina. Lain ngusung hati kibau atau sapi, kima ia ngusung lem sangut tokat. Ditanya oleh ni jin, ngusung api niku? Nyak siji ngusung ubat. Hinji lebih bangi anjak hati, ani sanak jeno. Cuba kanik pai. Dasar utok jin tulol. Maka dikaniklah lem sina jeno. Begitu dikani, ngelakok dibanguk ni. Mak dacok cawa lagi, terus mabuk, henong-henong tepat tos sina. Anja isan langsung mulang sanak sina. Sapai emas jeno diliak abang ni mak lagi. Lamban ni muneh adu di aku ulun, sebab dijual abang ni jeno. Sedangko abang ni jadi pengemis. Saking lamon ni harta jin jeno, maka sanak kaya jeno kaya luot, ngedok lamban luot. Mak beni anja isan, katong abang ni si minta-minta jeno, kadu kawai copas campoh. Ngilu tulung jama adik ni. Ulih adik ni siji jelema si ngedok pri kemanusiaan, rik ngedok kasih sayang, maka ditulunglah abang ni. Maka jejamalah tian usaha jadi jelma kaya luo. Gohnalah adik-adik sahabat dongeng Radio Gema Edukasi tentang Rua Puari Sai Berbida Perangai. Anak yang pertama ini memiliki sifat yang rakus, boros, dan tak sayang kepada orang tuanya. Sementara anak yang kedua memiliki sifat sayang kepada orang tuanya, suka membantu orang lain, terutama kakaknya, dan memiliki kecerdikan, dan memiliki akal yang cerdik. Dikarenakan keborosan kakaknya tadi, akhirnya harta mereka pun habis. Dan kemudian, adiknya bermimpi untuk mencari cahaya dalam kegelapan. Akhirnya diketahui bahwa cahaya dalam kegelapan itu adalah harta karun. Cerita saya teman helau yo, sahabat dongeng. Niku seunyi nih, haga pilih saya sipa. Pasti nih, haga saya betik kan. Ampai didija dulu yo, dongeng ram khani hiji. Ram tunggal lagi, di dongeng saya lebih helau anjak khani hiji.